Umai, umai, soliya tini khai. Uma, kongna tini khai soliya. Kongna tu twi phaikha dai. Mo yamrok sakai biyang mwthaka, bazar thana bo khus kwrwi kha, yang khe tini hangrai 10 din mas puila. Bazar rogo bo thanani kunu khus bo kwrwi, bui jotono thang bazaro thangwi pai sibai kena. Mo ang no bag nahawi, ma bag se kwbangma khe kwlai phaisi bole. Da kunu dal se kwrwi kha borok. Bo ang no thangwi nuhunwi ma rohornai, ya khai bo bazar bujur thanani kunu wngkok kwrwi bini sago. Chinta se kwrwi, tini yang khai mas puila. Biyang thaka mo, oi biyang thaka. Bo tei khna glak. Oi! Mo thaichungo bwcha ma nukha bele. Se thang thui tongwi suka hino. Ai sima nainai. Kusu atkhe bwcha bwchawi thutrwngo. Oro nung na tite hi. Tamno oro dul sa chikon tiya kaya ting tokha. He bwcha de. Mse srang ya ka he. Tamo abo ma. Tamo. Tini hangrai ni 10 din mas puila nung saimiya da. Bazar thana rok saimiya da hino. Tamo thaisingo nwng bwchawi tam khaila, tusa atkhe habwi thwi tong phai. Mwswng srang ya khlaiwi. Dagi jana na nang bazar thanani. Dori thani. Mai tang hoite mun maya, mun sani munwi thandang thanang kha. Mui khe kun bebosta se kwrwi kho. Bwsa de. Norok bai thona thana sini jala na. Beng nahar khada ba. Tulai. Khamung susuya thanani. Iko mai bo sudi tokha, mung si tokha. Tungare, mai mung tokha iko. O khwla se hangrani bazar khwla se ma tama so pai thangka ba. Nwng aphuru tam tam tu ba, nwng khe hisab kwrwi diba. Bwsa tike sai tong, pai thaka hwnwi. Tam tam tuna ko. Tu de ingko piyaj rok, moso rok, berma rok so nai tuna ba, kisa kisa kha. Nwng tuma se kisa hwnka kon. Gila khain tu de. Paio dakti no kwbang khai paikhe dawi paiya. Dati phaidi ko, aro thangwi 10 gonta ya. Khub swkang se room o accident nang thang siro. Mo bazar thanai bo, tak bo sok paiya. Ta se lekha sido. Tini khai mo mwlai bwthai bai no gana khai chana ta. Kaka mo kwchar man twi tini sido. Twi to tebo interest wngnai mui thongmani. Mangso mungso rok kai sida akai sukha. Hangrai ni hinwi chalaio. Ta bohok bahak disturb wng thaka. O Matu, Matu, tamo, tahai nuhun ama. Phaika dei. Khada khana khana biyang bo thang tong bai kha morok. Sida sa kosto himani moda wngsi. Hamna muchung suka ang bo mo bisima rok bai twi tongna muchung liya tagle. Ma, twrwk twrwk phaikha. Phaikha de. Mo samajik songno bo khobor rima liya, ani bisima se hamya hwnkha. Tahai nuho nama, tamo? Wngkho se, ano twi kutung kisa muthung rwdi, mwkhang rok sunani. Do akon. Bare kisa ma nongkhornai. Soli amo thongoro kwlaima hai se wng tong sio ang bo. Uma. Aiya. Uma. Aswk kosto. Aiya, aiya. Umayo. Umayo, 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 umayo. Umayo. Ai ma, ai ma, ai ma. Umayo. Umayo, tang kwlai thakha mala. Tamui songnai kwlama to. Biyang phaijao kha, kwlai twi kwlai twi kha. Mui de ko mui khai himo elengsa baja chawan hinwi swnam tongma ta, awan bai chawan hinwi hwnkhe mwlai bwthai khe swnamwi akoi ton rikha. Nwchamari no bazar thangmani naising tongo, wngko kakamuk kwchar homani ta, to tono sido. Akon, hwnkhe ma to ani bagwi twi kutung da muthungkha. Ye, muthungkha lo. Oh, hwnkhe hadi. Aswk gadi oro. Phaiya no. Ma, kosto wngo ang. Haiya. Tu sidi ba ma to. Mui bo motom motom wng tongkha. Maisok phitha bwle. Uff, mayo khuisukha tagle, mui sira motom sukha. Uru bere riga de. Oro da? De ko ni ko. Ang mui song tongo. Oba. Dati mui phuni ma to. Elengsa baja motom motom maya khuisukha. Mui bahai manai. Biyang thaka. Bag kari phade bag. Khwnai de. Tamo. Bag kari de. Mo yamrok tang suk kora. Bag tamo aswk chikon tiya rohola. Nwng khe naitlang maya diba? Tang tukha ba be he. Aswk pailiya ta nwng kha nwng tlang ma khamla. Mwkhwtwng kaham kaham ma muliya. Kisa lewi thakai boro. Abai dati thanango. Tam tam tukha nai gena. Mo nogo andar oro no naina chao. Pa, mikmo, buha mikmo bile, bole. Malai bwkha be ang. Ei, ko tamo thok pai do. Ayo! Oh my, oh my. Ora pura glass rok khaya tisa. Oh my, ora de. Oh my, oh my, kri kha de bo. Oh, bisma hanya si de bo. Kalai ses. Ha? Ha? Ang bisma bo. Kalai ma ba tam bisma sama ham khala ma tu. Oh, busa sima nai ne. Ma. Oh, iko. Ha, ani yakung tamo ngo ma to. Tamo, tamo. Sima hamale tamo khe. Tamo khe mama ma bo. Ma, nai nai giri tamo khe. Oh, ma to ani yakung tamo ngo, tamo do. Sima tamo khe. Tamo ma bo. Tamo khe. Hai, ama bo tamo ano lathi di kawan thangna bo. Oh no. Oh. Oh, atiya bakulong ani yakung tamo khai hi. Oh, ini ati mangsing tong suo ma to. Kirma sisa. Oh, oh, to khira jabi to khable kupa. Uma. Ai, uma khira khagari, khagari, khagari. Oh my, oh my, oh my, oh my. Oh my, oh my, hodia tini khai. Uma, oh nang kha khi kha tini. Oh my, oh my, oh my. Ma tini kete hodia. Oh ma to tini phai ka bai. Oh no! Dore! Mo ani bwkrajwk ba hamsi thakana bwle. Bejal no sukha tagle. Rang bo jotono paisa. O bakulung tamo tong khna ro saiso. Tagle ani sori rok hamkha na hai mani sori bakulung. Abo khai yakung simi bo bwsa kha tang akung kha babo. Hwnkhe ba hamkha ba kaham kok si bwle. Doctor naijaya jana hamjak kha ta. Oh. Kisa bo naikhlai tongo ni adi ba chwngno. Norok bo doctor o thana sa se saya hwnkhe. Hade hamno hin nai tongma ta, bahai bo hamri kha, kwlai sa bo hamri kha hwnkhe. Akon bakulung wngko se, ano chabi kisa riga de. Ani wngko bo manwi sa tong ni baba no khatang tongkha. Kisa. Oh. A chabi no ang naituk tongo. Tini bazaro thangphuru bokoto dajak. Hwnkhe abono borok bo kwlai kha ma se ma yang tongkha le ma. Nako. Naituk di, borok da toni kha, ma sunda sari tong kana. Nai ga de. Abo nang wa nai tong ma ta, a chabi borok bo kwlai kha hinai. Ta hima ko sai to kha bo, Godrej chabi rok suma ba ye. Muitu khage da kon boro. Ama abo norok chinta ta nang di. Ang chabi number muitu narwkjak tongo, abo tak naharano. Kwtal. Abole dengno ba, tam khai bo swkma bai ta khai tak ri narok si hin sasio. Rang rok khai to tong ba, rang rok haino khorcha khai sibe kena yang khai. Chabi dakti ani yago ri phai de. Norok abo tam khai ka ano ba. Ha khon ama, tuana ang naituk naigena kho to naituk mai ang khe tagwi si ma ri phainai. Haring bisingo no chabi ani yago ri phai de. Borok biyang biyang khai sibai ka bwla. Norok no oso sibile. Mo chabi to kwrwi hinwi thokai sawi yok kha kunu mote. Tak ri phainai hinwi. Mo koidin si yoknani tam khlainani mo uanama se. Yang hai to ang nok nongkhorwi rohorjaknai, rang kwrwi hinwi saiman thangkha. Rang bo athar pathar borok buini swrwngwi twi rok thwngjak tongwi agola. Kwrwi khe mo se ang khai nok nongkhorjak rw sinai. Nongkhorwi rohorjak sinai, kwrwi khe se. Asle o Godrej chabi ni duita chabi tong bole. Tei kaisa chabi ang bor tonjak kha. Muitu se khai ma nainai. Aboni chabi to duita tongmani ang kaisa hui tonjak bole, abo kwma kha hwnkha hwnkhe tei kaisa nahana hinwi boro se tonjak kha. Boro se tonjak khamu. Boro se tonjak khamu ang. Oh, muitu ma kha, muitu ma kha, tak se muitu mano. Thaichung bwsa mare aswk tongmano, tolan ton bole kubuya khai. Tongma hai ma tong bole. Orong tongma hai ma tong bole, ha? Oh, ta khe khulgwi ma naisinai saram jata manjak kha ta se. Rang rok da jotono ses khai se paikha. Tini se Godrej ma khulukmani rang rok bo bwswk tong kwrwi. O kupal, o kupal, mo ta ani rang jotono se, o kupal, o tang khaisinani. O kupal, mo bo jotono phupai jotono se, bini kacha simi tong suo mono. Mo bwsa mari rok ba nukhu khai thangma hino. Iko ani rangchakni se no jotono sap mwswk norokno tini kolok khinangnai sa. Bono bwtha se sinani tei tam tam kwma kha. Bono tini tei nukhungno snarakliya. Sapta kaisa bai se borok muti khe nukhung jotono ses bwla. O pension manma rok jotono rang rok jotono wngwi se baikha. Khuluk se manliya bwle mo, ri se manliya. Norok tini bwtha se sinani. O rang pension manma rok jotono uri se baikha lakh lakh rang. Mo borok bo chabi manwi, ang se chabi atwngwi se saya tongmani. Bwtwi khe chabi manwi ano dakha ang thwikha bwle. Bwsa maro olo khibiang tongmai saka. Nokno tini kakrebe bwtha sinani biyang khalang. Olo khi bwsa mari nung norok jang dakar kalangnai. Nung no nayan tonga de. Nung no ang pat phuru nai ne norok norok sung khai nai gade.